Санжар Қадыр қолы. Бұл нам сілеге яңгілік болмаса керек. Бұл жамамыз, Йоштар терме жамасының ойыншысы, хүчімчі. Өткен елі бізді өзімізді бұйын өткөр үйкі жамамызды бірінші лигеде яқшы ойын көрсатты. Ойын бірінші лигеміз жамамыз сізмадан түшіп кеткенден кейін ойын практикасы қомасын деген мақсады біз бұны ярым елге обо жамасы кәріндегі берген. Мана обо жамасы өзінің көрсатты, Йоштар терме жамасы өзінің көрсатты. Біз бұны шының үшін әм оқыт машғылықтарызмен тақырып қылдық. Шу оқыт машғылықтарды өзінің яшы көрсатты, ойылеге қойдық. Мана хабарилер бүген бөлсе, нымады дарвазасы кегі олырды, анжи дарвазасы кегі чүрәлі олырды, голы пасу чықары берді. Қазіргі күнде ма өлеймен ке, бұям жамағымызге ердамы тегеді. Пақат біз жамағымызға маз, кенгілік нымады терме жама, Йоштар терме жамағасы да етәкші өнші деп солуыман, өйірді манча ердамы тегеді. Жүді тез, дриблинге яқшы, нымады дейді, коптау тепшіям яқшы, агар нымаға көрген бөсе елі, нымаға көрген голыны, чомбу көрген голырыны, нымады дейді, шедеверді саман болады. Өлеймен ке, шынақа яқшы ойлары білем, өзіні көрсістеді, ердам етегеді біз жамауыға. Санжар Қадырқұлы. Thank you.